social media tinangiyebkasan dagiti netizen ti panakadismaya ken pungtot da gapo iti naawat da abil ti kuryente. May sa ti saludsod da apay ana nga to ti bilda ti kuryente. Daytoy iti inikkan iti pamalawag iti Abra Electric Cooperative. Palawag ti Abreco talo a factor ti kangrunan a makagapo ti panagpangato ti bil ti kuryente. Umuna a rason ngimato ti generation charges. Manipot ti 5.2 pesos per kilowatt hour. Nagbalinday to'y a 6.6 pesos. Nung ko natin nga generation charges, sir, ipaki-explain man nun niya natin, sir. Ma'am, dito generation charges, kati surge charges na pati power supplier tayo. Isu ma'am, makompute na charges from the power supplier. Di gagatangan tayo ng kuryente, Yes, sir? ma'am. Manipot masinlok, ma'am. NPPCL, San Miguel, ma'am. Malalaan tayo ti supply iti Abreco. Ma'am, de takot awan ti maaramidan iti Abreco may panggap iti charges nga dagito ta regulated mo so na ti ERC. So no anya ti makompute ma'am nga sumangput from the power supplier, from the transmission charges, also from the system loss. No anya man ma'am ti makompute nga may ikabilian ti URR nga makungkuna nga may subsubmit ti ERC. Isura, ma'am, awan ti may nayon kan awan ti may bawas. Maikadwa a factor, tinausar a dokumento, wenno ti maus-usar a panagaramid iti rate. Tinusubyanan tayo iti taon 2023. At ngamin iti mandato iti project supervisory DINEA nga may adjust iti reading iti Abreco. Gapun day jay ma'am, ang adjustment, pati dokumento ma'am nag-adjust taham pala ang aming kasing mangkot nagayay nayan nato ka dokumento nga mausar ipinag-reading itagda mga bulan. Isu tinapasamak tapno maka-reading ni Abreco di previous months itinausar. Aging gana idi Hunyo 2026 isu man pinararamat nga dokumento. Ma'am, tingamin sa sangkot iti dokumento nga araramiden wano mararamat ka pinagaramit iti rate iti NGCP ken masindok is every 7th day of the month. And then iti WSM or the IMAP is every 12th day of the month. So punta nag-adjust reading, nasapsapa ti reading, haan mi nga mausar di previous month. Isu nga ti mausar tat naman is previous. So 2 months backlog iti nausar. Isu nga di dokumento para iti Mayo, nausar lang iti para iti July. Imbes nga para iti June. Iti ngamin lang napasamak, ginamnamaon tayo nga umato ti singir ti kuryente kat hantay nga narik na. Especially iti bulan ti Hunyo. Tatay lang mari na iti bulan ti Hunyo, gapong aro de jay kas na ibagak tatay nga dokumentong nausar. Is backlog iso na. Iso nga maayo ti nausar. Maikatlo, ti panagbaliw ti meter reading schedule. Manipod ti 28 to 31 days asakaw ti may sa a reading schedule. Nagbalinday to'y a 38 days when no manipod May 26 aging ga July 3. Kayat nasawen, imatidog ti aldaw anak konsumo ken nailadladaw ti panagreading. Wagas deto yen ti Abreco tapno mai-align dagiti mausar a dokumentos. Apay nga naiatatidog ti reading schedule, sir, from 28 to 31 days, nagbaling nga 38 days na May 26 to July 3. Okay, ma'am. Hindi reason na. Ti rason ti adjustment o ti Abreco tapno may subdi used to ni standard na pinag-compute iti rate is kailangan isubdigi dati nga schedule. So umatid do gapo ti aldaw ti pinag-reading ni Abreco. Gapo kadagitoy nagigiddan a panagbalbaliw, nagpangato ti bil ti kuryente. Manipod iti 10.85 pesos per kilowatt hour. Nagbalinen at 12.24 pesos. Iti saludsod, nung umato wenno bumabati kilowatt per hour iti sumaruno a panagreading. Nakadepende daytoy iti sumaruno a dokumento. Namnamaen ti Abreco, apaman a madanon ti September 15, mausaran ti 1 month lag ken mapag-normalize wenno maiya natupton ti dokumento a mausar iti October 15 ken maisubli ti 30 days reading period. Iti agdama awan ti maiwayat a disconnection agingga iti bulan iti Agosto ngem maipataw lata dagiti pakaybatugan a multa kadagiti saan a makabayad on or before due date. Segon ti ERC
Rumbeng ama iurnos dagiti dokumento ama usar tapno na saysaya at ipanag-compute ti rate. Mapasaya at operasyon ti Abreco para kadagiti member consumer. Nakalukat met to pisina ti Abreco kadagiti anyaman a concern seknan ti billing tapno mataming. Kiddaw da itinaan-anay a panakaawat dagiti member consumers. Jessica Boreta, Balitang Solid North.